I tym nie cofili... Jeszcze raz. O, jakie super. Wróć, 7. Właśnie. Dzień dobry moi drodzy, witają się z Wami ponownie. Jedyni tacy w Toyocie Maciej Kilim I Robert Mularczyk. A witamy się z Wami, bo mamy kolejny zestaw pytań od internautów. Postaramy się na nie sprawnie odpowiedzieć. Tym razem dzisiaj Q&A pod roboczą nazwą czego chcesz się dowiedzieć o BZ4X? Kiedy będzie można odbyć i zobaczyć i odbyć jazdę próbną tym samochodem w Polsce? To auto jeszcze nie jest produkowane, produkcja ruszy na dniach. Auto jest produkowane w Japonii, w związku z tym pierwsze auta dojadą do nas na przełomie czerwca i lipca. W każdym salonie będzie dostępne auto do testowania, także zapraszam, przełom czerwca, lipca, wtedy będzie można autem pojeździć. Dotknąć, pojeździć, zobaczyć jak się w nim siedzi, jak się nim jeździ, co daje ten elektryczny napęd. Lecimy dalej. No to Maćku, skoro będą auta, to jaka cena i jakie przyspieszenie do 100 na godzinę? Wszystko w jednym. Zacznijmy od ceny. W wersji tej podstawowej, chociaż nie najszczęśliwsze słowo w przypadku akurat tego modelu, bo on już bardzo bogato wyposażony będzie w bazie tak zwanej, to jest 206 900, to jest cena tak zwana od. Natomiast ta wersja, na którą liczymy, że będzie najlepiej i najchętniej wybierana przez klientów, około 200-300 tysięcy złotych. I tu jedna uwaga, pamiętajcie, mamy trudną sytuację, cały czas inflacja, słabnąca złotówka, więc to są ceny, które Maciek podał na dziś. Trzeba sprawdzać na bieżąco w salonach, jak te ceny będą wyglądać za tych kilka miesięcy, kiedy w lipcu te samochody zagoszczą u naszych dealerów. Natomiast warto może też i odnieść do innych aut, bo 200 tysięcy, 200 z niemałym ogonem, wydaje się ceną wysoką, oczywiście, natomiast pamiętajmy o tym, że jest to auto większe od modelu RAV4. Jest to auto o rozstawie osi takim jak Highlander, dokładnie, a więc bardzo duży samochód. Mówiąc o wyposażeniu, o którym zacząłem, na przykład w standardzie auto posiada pompę ciepła, a więc też element, który jest dość kosztowny. Warto się zagłębić w wyposażenie tego auta, bo wtedy okaże się, że tak naprawdę ten samochód kosztuje tyle, co inne auta tej wielkości. A przyspieszenie, Maćku, do setki tego samochodu? Właśnie, bo to była druga część pytania, więc po pierwsze to zależy. Auto dostępne jest w dwóch wersjach z napędem na jedną oś i na dwie. I tak, w przypadku wersji 4x4 przyspieszenie do setki jest poniżej 7 sekund, natomiast jeżeli mówimy o samochodzie przednionapędowym, to jest 0,6 więcej, a więc 7,4, czyli jest 0,5 więcej, około. 5. Natomiast tu pamiętajcie, że trochę spekulujemy, bo cały czas nie mamy tych finalnych wyników homologacyjnych, które, jak Maciek wspomniał, pojawią się wtedy, kiedy auto pojawią się w salonach, czyli czerwiec, lipiec. Dokładnie tak i wtedy będziemy mieli już dane z tych niezależnych źródeł pomiarowych, to są na razie te dane homologacyjne wewnętrzne, tak zwane. Spora dosyć różnica między napędem na przednią oś i na dwie. I tutaj też znowu trzeba pamiętać o tym, że silniki elektryczne mają bardzo wysoki moment obrotowy. W związku z tym, jeżeli mamy napęd na jedną oś, no tam sporo musi pracować system kontroli trakcji. Tak? Ta elektronika musi gasić troszkę ten moment obrotowy, żebyśmy się nie ślizgali. Więc zawsze będzie dosyć duża różnica w przypadku samochodu napędem na przednią oś, a tym na dwie osie. No dobrze, lecimy dalej. A propos nazwy teraz, Maćku. Tego, co wymyślił, taką nazwę auta należy zwolnić z Toyoty. Mamy sugestię. Ale to nie ty wymyśliłeś, prawda? A nie, sam bym chciał wiedzieć, kto wpadł na taki pomysł. Poprzednio denerwowałem się na nazwę CHR, a teraz co mam powiedzieć? Mogę jedynie co najwyżej po japońsku przeklinać. No właśnie, BZ4X. Wracamy znowu do nazwy. Tak. Kiedyś się fascynowaliśmy RAV4, ale to było w latach 90. RAV4, właśnie, bardzo dobrze powiedziałeś, bo w tej chwili już nikt nie pamięta, ale RAV4 model to też skrót. Budził straszne emocje na początku, a w tej chwili prawie tak dobrze brzmi jak Corolla. Rawka. Może trochę nie aż tak dobrze jak Corolla, ale tak, nazwa, która w zasadzie nawet nie traktujemy jako skrót. Natomiast w przypadku BZ4X jest ta czwórka wbrew pozorom między przy Rawce i przy BZ-cie to jest, chodzi o to samo. No nie o to samo. A może jednak. O to samo, a nawet o coś innego. Więc konkretnie w przypadku RAV4 czwórka to jest napęd na 4 koła, tak? Bo pierwsze Rawy były z napędem na 4 koła tylko. Natomiast w przypadku BZ4X, może od początku, BZ jak Beyond Zero. Tak. To jest linia samochodów, w ogóle filozofii Toyoty, tak? Dążymy nie do zeroemisyjnych samochodów, tylko idziemy
poza, beyond. Oczekujcie oddzielnego Q&A na temat strategii Beyond Zero. Tak. Będziemy wcześniej uprzedzać, żeby sobie dobrą kawę zrobić. Będziemy zapraszać do słuchania. O, i nie będzie tak nudno, daj spokój. Wiem, że nudno, ja tylko mówię, natomiast BZ oznacza rodzinę samochodów, tak? Tu 4, nie napęd na 4, a wielkość auta. W przypadku BZ4 to jest 4 w kolejności, tak? Czyli należy się spodziewać, że pojawią się też w przyszłości, nawet nie takie dalekiej, a może BZ1, BZ2, BZ3 i tak dalej. No Natomiast X jak crossover, czyli typ nadwozia, typ modelu. W związku z tym tak naprawdę abstrakcyjnie brzmiąca nazwa po polsku, no tym razem po angielsku też źle brzmi, natomiast ona jest bardzo konkretna, ma konkretne znaczenie i nie jest przypadkowa. Znowu konkretnie Japończycy wymyślili konkretną nazwę, która dokładnie zawiera w sobie wszystkie ważne elementy tego samochodu. Pędzimy dalej. Jak bateria działa, mówimy o baterii tej trakcyjnej w BZ4X, bo może przypomnijmy, BZ4X to jest bateryjny samochód czysto elektryczny, tak. Bo gdzieś nam to umknęło, nie wspomnieliśmy o tym. I jak bateria w tym samochodzie działa w temperaturach ujemnych, jaką zachowa pojemność przy na przykład minus 15 stopniach nocą? Bardzo szczegółowe pytanie. Wiadomo jest, że w niskich temperaturach ten zasięg samochodu elektrycznego jest niższy. Natomiast głównym powodem, dla którego tak się dzieje, jest tak naprawdę nie to, że silnik elektryczny zużywa więcej prądu w niskich temperaturach, tylko włączane ogrzewanie. Tak, my z siebie musimy dogrzeć. To jest kilka kilowatogodzin zużywanych nawet na ogrzewanie wnętrza. W związku z tym to jest główny powód. Tak? I tu też warto podkreślić jedną rzecz, że to, co powiedziałem na początku, że każdy samochód BZ4X posiada pompę ciepła jako wyposażenie standardowe, a więc do jego ogrzewania nie będziemy korzystać z tej dużej baterii trakcyjnej. Tak? W związku z tym to już jest pierwszy element bardzo ważny. Po drugie, często zastanawiamy się nad tymi mrozami, a w ogóle nie myślimy o wysokich temperaturach, podczas kiedy, jeżeli chodzi o zasięg samochodów elektrycznych, wysoka temperatura jest nawet bardziej szkodliwa w tej sytuacji i pozwól, że o tym też powiem, bo tutaj bardzo ważny jest system chłodzenia. W przypadku samochodów hybrydowych czy hybryd plug-in, tych naszych, tam jest system chłodzenia powietrzny, natomiast w przypadku z tego samochodu, naszego elektrycznego, jest bardzo wydajny system wodny. Z tego co pamiętam, to Japończycy wykorzystali te 25 lat doświadczeń w hybrydach, ale zmienili sposób chłodzenia. No, dokładnie tak. Dokładnie tak. Tam jest bardzo ważne stałe utrzymywanie temperatury. Wiadomo, że przy wyższym obciążeniu bateria dość mocno się nagrzewa, więc bardzo ważny jest nie tylko zasięg samochodu, ale i trwałość baterii. Stała temperatura, w związku z tym na tym bardzo się skupiono. Więc gdybym miał odnieść się konkretnie, zobaczymy przy testowaniu. Ja powiem szczerze, że przy niskich temperaturach nie miałem okazji jeszcze testować tego auta. Natomiast przy temperaturze niskiej, minus 15, bo o to pytał tutaj pan. W związku z tym pomierzymy, odpowiemy wtedy już na gotowym egzemplarzu. Myślę, że to nie jest ostatnie Q&A poświęcone BZ4X. Będziemy do tego auta często wracać i już bardziej praktyczne rzeczy przekazywać. Tak jest. A jak już mówimy o bateriach, to znowu kolejne pytanie. Jak długo trzeba ładować baterię na stacji BZ4X, bo to przecież duża bateria? Czas ładowania baterii samochodu elektrycznego zależy od dwóch czynników. Po pierwsze od wielkości baterii, to jest oczywiste. W tym przypadku mamy dość sporą baterię. Druga rzecz to jest ładowarki. Szybkości ładowarki, czy jaki jest tam prąd, stały, zmienny, to ma wpływ. No, zacznę od takiej absurdalnej sytuacji, kiedy chcielibyśmy go podłączyć do gniazdka domowego. Są tacy, którzy pewnie będą tak próbować. A dlaczego nie? Dlaczego nie? Jeżeli masz czas, masz prąd, nie wiem, z baterii słonecznych na przykład, no to świetnym, dlaczego nie? Można. Ale to jest aż 31 godzin, tak? To jest bardzo, bardzo, bardzo długo. Dlatego warto mieć wallboxa. No i tu wiadomo, zależy od mocy tej ładowarki. Do tych takich super mocnych 150 kWh, no to tam jest około 20 minut do 80% baterii, czyli to jest dokładnie tak jak w przypadku innych samochodów z bateriami tej wielkości. To przy okazji, jak jesteśmy przy tych bateriach i przy czasie ładowania, to warto chyba podkreślić, że
tak naprawdę ta pełna pojemność baterii, bo takie potwierdzenie już z centrali dostaliśmy, to w wybranych wersjach modelu BZ4X będzie nam dawała zasięg maksymalny ponad 500 km. No to oznacza, że nie musimy codziennie ładować do pełna baterii, albo odwrotnie. Możemy ładować codziennie, ale nie do pełna. Natomiast kwestia zasięgu, o której wspomniałeś, jest to bardzo delikatny temat. Może tu pozwól, że jedno słowo komentarza, ponieważ o to bardzo często ludzie pytają, tak? Jaki jest zasięg? To już wcześniej rozmawialiśmy, temperatura jest ważna. Natomiast ważniejszy jest też, jaka to jest wersja tego samochodu. Czy jest napędem na 4 koła, czy jest napędem na 2 koła, jaką masę posiada samochód, jaką ilość zbiorników mamy na przykład. Tak, w związku z tym to nie ma jednej odpowiedzi, zależy od wersji wyposażenia. I tak, w momencie, kiedy to auto pierwszy raz prezentowaliśmy dziennikarzom, tam mówiono o 400 km zasięgu. Ty teraz ponad 400. Teraz mówimy ponad 500 w wybranej wersji. Japończycy są bardzo ostrożni i zawsze podają ten wariant najbardziej pesymistyczny. Natomiast prawda jest taka, że według danych homologacyjnych, tych wstępnych, zasięg samochodu w zależności od jego wersji napędu jest między 417 km a 500 też kilkanaście kilometrów. W związku z tym rozbieżność jest bardzo duża, w związku z tym warto o tym pamiętać, decydując się na konkretną wersję. Czyli zobaczcie, jak wybieramy wersję 4x4, to mamy większe poczucie bezpieczeństwa i lepiej przyspieszamy, ale będziemy mieli mniejszy zasięg na pełnej baterii. I tym nieco filozoficznym podsumowaniem kończymy dzisiejszą sesję Q&A'ów poświęconą elektrycznemu, bateryjnemu modelowi Toyoty BZ4X. Ale to nie koniec spotkań z nami. Zapraszamy razem z Maćkiem na kolejne Q&A. Śledźcie nasz kanał, zaglądajcie na filmy z serii Toyota Insider na Toyota News YouTube'owym. No i oczywiście bądźcie z nami, a my niebawem, mamy nadzieję, zaserwujemy Wam kolejną dawkę ciekawych technicznych i rynkowych informacji. Do zobaczenia! Do zobaczenia!